Heureusement, il y a l'assurance qu'elle a avec nous. Oh, l'amortisseur, comment il a cassé, gros. Non, non, on la refait. Ah, tu la refais. Mais attends, Lucien, il y a celle-là. C'est une voiture, tu sais que les gens, maman, ils kiffent sur YouTube. Les longerons, ils ont que dalle. Tu vois, là, juste, il est un petit peu ouvert, celui-là, là, comme ça, là. Mais juste, tu vois, sur 1 centimètre, là aussi, ça a rien. Donc là, il y a vraiment rien. Mais il n'y en a pas pour 15 000 € de pièces, là. Bah, t'es fou, toi, déjà, rien que les deux phares de devant, ils doivent valoir 5 000 déjà. Oui, c'est vrai. 25 000 €. Oh. Ouais, c'est ce qu'on avait dit. En plus, en rigolant, j'avais pris là, j'avais dit, ouais, il y en a pour 30 000. Ah bah,